1 Gawrliqtu sanqbof. 1 Gawrliqtu sanqbof-aq, Lormav sanqbof-anr nae oetsaf ghae taq-euq yaerbof yawshuif-euq lafkhoer nae shif pur tiq pur mae. Gawrliqtu meuq-aq, arhu arnan-euq meuq muiqma meuq uqdzan tiq meuq pyeuf-awr, Lormav-euq uqduq tanqnymr, Heqleqsav-euq uqduq tanqnymr khawfni ghawqmyani jav-eu mae. Gawrliqtu Kalizaq armur baelar ngae, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf mirtsaq naqliq geuflar-euq mae. Khoernar, tiqkhof taf tiqpav aerghaq maeqmaeq-aer jawryaf-euq mae. Garkawv heukawv-aq, ghaqkhaer deuvma 18-euq lafkhoer bofanr taq-euq gar yagui mawr-eu mae. Khoergar nae nar, ghaqkhaer Pawrluv yawqgar yawq ir-awr nae Kalizaq armur bae-ir ngae tiqjawr, aqyawf Gawrliqtu Kalizaq armur-euq garkawv maqmuiq-eu garkawv yagaq-euq mae. Teumirnae, 1 Gawrliqtu sanqbof heu Gawrliqtu Kalizaq armur-anr bofnaeq-eu sanqbof mae. 1 Gawrliqtu sanqbof heu-aq, ngaq pav ngaq dzanq birpav nya-eu mae. Armaf armur birpav-eu aqbur aqli garkawv dzaqdzaq dawrdawr uiqler-awr guiqlanq shar-eu Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv, aqyawf 1 Gawrliqtu sanqbof bofanr lef ngae tiqjawr, garkawv khoerkawv-anr tafler-awr nae nyiq pav birpav nya mae. Ardanq bae-eu pav-aq, aqgeu jeq-eu gardzaq garkawv la laer, nyiq pav tiqpav gardzaq garkawv khoer-anr aqjox haw-awr aqjox-aer sharnoeq-eu tsaqla, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq dzerdzaq-anr nae aqjox-aer gardzaq yashawq-eu la laer bofanr naeq-euq mae. Khoeruqtaf, Gawrliqtu Kalizaq armur-anr toeqmaeq naeq-eu-aq, aqyawfmaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq taq-eu lof-aer maqdaef ni, mirtsaqzaq lof-aer daef-eu mirnae, Kalizaq lof-aer aqjox yadaef la laer khawf maeqnaeq-eu sanqbof pyeuf-eu mae. Yawqjeq navluf-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq hawkhaeq-anr nae yahaw-eu mae laer maeqnaeq-euq mae. 1 Gawrliqtu deuvma 1-anr nae 4-eu lafkhoer-aq, Kalizaq armur armaf armur birpav-eu gardzaq garkawv javluf-eu gar ghaqkhaer Pawrluv ghaq bif-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv maeq-eu taef-aer maqngeur, Aqpawrluv khawf parlar-awr, Beqtuvluv khawf par maeqlar-euq mirnae, Kalizaq armur khoerdeuq ngar khoerghaq-anr yaler nya, ngar heughaq-anr maqyaler nya laer, aqyawfmaf yawqha yaler ghaq-anr nuikhanr shir-awr, maqyaler ghaq-anr dawqdoer ngaeq-eu jeq javlar taq-euq mae. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aqyawfmaf-anr arcuiv daeqmawf-eu lof-aer maeqnaeq-euq mae. Kalizaq armur mur-eu aer-eu-aq, khoerghaq yawnya heughaq yawbymr khoerghaq-anr taqhuiq heughaq-anr dawqpaeq taq-eu maqngeur, Sanqpaq Yeqsur-anr dawqpaeq taq-awr nae armur yamur-eu mae laer bofnaeq-euq mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq hawr-eu maeq-eu tsawrhaq aqyawfmaf dawqtawvluf Yeqsur Kali-euq kuirlaf zaqkhav pyeuf-eu taef mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr dawqpaeq yataq-eu mae laer ghaq bifnaeq-euq mae. 1 Gawrliqtu deuvma 5-anr nae 7-anr keuvni-aq, aqbur aqli garkawv-anr tafler-awr nae ghaqkhaer Pawrluv maeqnaeq taq-euq mae. Tiq ghaq aqyawf-euq maqnyir naeq-aer yuftaf-awr, yawnuideuq-aq, tanqpaq aqma mawrkawr uqduq tanq-eu mae maqlar deuq naeq-aer yuftaf-euq mae laer aqyawf garkawv heudeuq yagaq-euq mae. Heu ngae, Gawrliqtu Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu tiq ghaq nav aer-eu, aqjeq teunav nar maqlaeq-ar, siqma maqnaf-ar laer aer-eu deuq khawf jawr-eu mae. Aerkhawf, ghaqkhaer Pawrluv yawkhav khav-aer aernaeq-eu, heu maqlaeq-eu maqngeur-a, siqma maqnaf-eu maqngeur-a, zawr doe-awr zawr cawv-eu jeq pyeuf-eu mae laer yawkhav-aer maeqnaeq taq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, nawmaf-euq iqbax gharduq shirdan-awr kamq shir-euq mirnae, aqdui-anr yawshawr shawr-aer bidaef-eu laer, aqdui-euq iqbax tsiqshawr aqyawf-euq zaq pyeuflar-euq ma laer ghaq bif-euq mae. Khoeruqtaf, ghaqkhaer Pawrluv paraer-eu, Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyaq-anr shirdan-awr nae ghofdaef lar-euq lof-aer durni, tiqnan keuvlar ngae-aq, aqdui yashir-eu khawf ya ghofdaef lar ma laer ghaq bif-euq mae. Teumirnae, aqdui-euq mawrdo heu yawshawr shawr-aer daef-awr nae, arsaq saqlar ngae keuvni Miqyaer-anr yawshawr shawr-aer lawrnaeq-eu heu-aq, zawr huiq-eu garkawv mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Teumirnae, aqdui mawrdo heu-aq, khaqduq khaqlof lar-eu lof-aer daefnya zmqnya-eu maqngeur-a laer khawf ghaq biftaq-euq mae. 1 Gawrliqtu deuvma 8-anr nae 10-anr keuvni-aq, dzaqdzaq dawrdawr-eu garkawv bofanr taq-euq mae. Dzaqdzaq dawrdawr garkawv aer-eu heu-aq, aqsurghaq aqjeq dzaqmawf aqjeq maqya ler aqjeq ya ler-eu khoer maqngeur-a. Aqcawq Lormav-euq Miqyaer-anr uqduq tanq, Heqlaqsar Miqyaer-anr uqduq tanq-eu lawr-eu jeqzaq-eu shaqjir dzaq-eu tsaq mae laq laer, tiqdeuq nar dzaq khawf tiqjeq maqngeur, tiqdeuq nar maqya dzaq laer aer-eu heu, aqjox-aer sharnoeq tsaq la laer ghaqkhaer Pawrluv nae bofanr naeqlaf-euq mae. Heu garkawv-anr tafler-awr nae khawf, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr nae haw-eu hawkhaeq garkawv ghaq biftaq-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv garkawv heu tafler-awr nae, jawqlawr jawrlawr tif aqjox nga laer aernar, aqcawq tanqpaq aqma mawrkawr uqduq tanq-eu shaqjir khoer dzaq ngae, nuideuq hawmawr nae, hawsher, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer nuideuq-anr khawf uqduq tanq nga laer aerlar nar, taqdzaq, khoer-aq maqdzaq-eu tsaq dzaeq mae laer ghaq biftaq-euq mae. Jawqlawr jawrlawr nyiq aqjeq nga laer aernar, tiq ghaq-iq sanqtif maqtif nar, lawrnaeq-eu shaqjir khoer khawfni teunav nav-aer guvkhar maqza. Tanqpaq aqma mawrkawr khoer-aq khaqlo darkawq taef mirnae, aerkhawf Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqjeq navluf Miqyaer-anr jaceuq-awr nae dzaqnya taef-a laer ghaq bif-euq mae. Teumirnae, nawr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni dzaq-awr dawr mr-eu shar-eu nar, mr ghae-awq dzaq ghae nya taef-a laer, Tov-aer mar-iq, tiqdzer dzaq-anr nar maqdzaq nya laer aer, tiqdzer dzaq-anr nar dzaq nya mae laer aer-eu heu, aqdui aqjox-aer sharnoeq-eu tsaqlaq. Aqjox-aer sharnoeq-eu tsaqlaq aernar, gaq-eu jeq-anr dawqpae yataq-euq mae. Miqyaer-anr gaq-awr aqcawq-anr gaq-eu mirnae, aqcawq sanqtif maqbi tif paq-aer aqdui yashar noeq-eu mae laer ghaqkhaer Pawrluv ghaq biftaq-euq mae. 1 Gawrliqtu deuvma 10-anr nae deuvma 14-anr keuvni-aq, ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq armur uiqler-awr nae guiqlanq shar taf ngae, aqjox-aer mr-eu ardeuv artiv aqjox-aer janr-eu tsaqlaq laer ghaq biftaq-euq mae. Kalizaq deuq guiqlanq shar-eu laer uiqler taq-awr nae jawr ngae, Kalizaq tiq ghaq navnav aqcawq-anr maqshar noeq keuvni, yawqha nae guiqlanq saflar paw za-eu jeq ardzaeq zmq dzeur-eu yawjeq majeq dawqbav bav-awr nae aqcawq aqgeu tiv-anr jawrluf la laer maqshar noeq-eu deuq jawrgar, yawbanq yawlanr-aer yawpyav yawshav-aer pyeufluf-eu gar aqjox janr-eu tsaqlaq laer ghaqkhaer Pawrluv ghaq biftaq-euq mae. Khoermirnae, guiqlanq sharlar-eu deuq, uiqlar bymr lartaq-euq deuq aqyawfmaf zanqler-awr nae noeq maqdov ni, aqyawfmaf nuima smq saqlar-eu mirnae, khoerlof-aer maqya janr-a laer ghaqkhaer Pawrluv maeqtaq-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq armur heu-aq, tsawrhaq-euq mawrdo-anr dur-eu mae. Myavnuiv aqlaf uqduq khaqmae aqkuir tsof-eu mawrdo-anr dur-eu mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Mawrdo-euq arsaer deuq maqdur ler-eu khawfni, mawrdo tiqdo lafkhoer tsoftsaf-eu lof-aer, Kalizaq armur tiq ghaq tirghaq maqdur ler-eu khawf, yawshawr saflar-euq lafkhoer yawqghaq navluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yamr-eu mae laer ghaq bif-euq mae. Teumirnae, aqjeq mr-awr shar-eu khawf, Kalizaq armur huiqlar manrlarni Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yamr-eu mae laer ghaq biftaq-euq mae. Teumirnae, Gawrliqtu Kalizaq armur gardzaq garkawv jav-eu heu-aq, aqjeq aqjox-aer shawq nya-eu la laer nar, gaq-eu jeq-anr dawqpae taq-awq laer ghaq biftaq-euq gar yagui mawr-eu mae. Teumirnae, aqjeq janr-eu law hawrkhawf, yawqha-euq nuinoeq nuikhanr yawqha-anr gaq-eu mirnae maqngeur, baqmaf baqmur armaf armur gaq-eu mirnae, yawbanq yawlanr yawkaf yawsir-aer pyeuflar-eu jeq taqmr maqya mr-a laer ghaq biftaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-anr dawqpae taq-awr nae uiqlar bymr lar-eu heu-aq, ardeuv artiv ghaqpyawq shawqseuv ni jav-awr nae yamr yashar-eu mae laer ghaq biftaq-euq mae. Khoernar, 1 Gawrliqtu deuvma 15-euq lafkhoer-aq, shir-euq tsawrhaq ghofdaef lar-eu garkawv bofanr taq-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv Gawrliqtu Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu tiq ghaq nav aer-eu-aq, shir-euq nar maqpar ghofdaef lar mae laer, ghofdaef lar-eu baqda mirnae aqdui Kalizaq geuf-eu maqngeur laer, heulof ghae kharngeur jeq ngaeq-eu mirnae, ghaqkhaer Pawrluv yawkhav khav-aer ghofdaef lar-eu jeq maqjav-aer-aq, aqdui jan-eu jeq yawf ngaef pyeuf-ir-a laer aernaeq taq-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv Yeqsur Kali shir-awr nae ghofdaef lar-euq garkawv heu-aq, Kalizaq jan-eu jeq garkawv uqdzan tiqkawv pyeuf-eu mae laer khawf, yawkhav khav-aer maeqtaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv heu-aq, aqyawf kamq shir-awr bi bafpanq-awr ghofdaef lar-euq gar, tsawrhaq aryar aryar ghaq-anr nae mawr nae aqdir pyeuflar-euq garkawv heu-aq, aqdui jan-eu dawqpae duqpur garkawv tiqjeq pyeuf-eu mae laer yawkhav khav-aer aernaeq-euq mae. Khoeruqtaf, aqkar maeqhu paw shir-eu nar ya ghofdaef lar mae laer noeqtmq-eu jeq biflaf-eu dawqpae duqpur mae laer khawf toeqmaeq taq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur shir-awr nae ghofdaef lar-euq mirnae, aqdui tiqkawv lof-aer baqmaf baqmur gm-eu tsaq mae laer khawf toeqmaeq taq-euq uqtaf, bur aqli garkawv-anr tafler-awr nae yawshawr shawr-aer daef-eu tsaq mae laer ghaq yurduq khawf pyeuf-eu mae. Khoeruqtaf, shir-awr nae ghofdaef lar-euq heu-aq, aqcawq-anr gaq-awr aqcawq-anr muiqni daef-eu gharduq khawf tsaq mae laer toeqmaeq taq-euq uqtaf, aqdui shir-eu jeq-anr ya ghofdaef lar ma laer noeqtmq-eu jeq khawf pyeuf-eu mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Teumirnae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aer-eu heu-aq, Yeqsur-euq garkawv jan-eu mirnae dzoeqdzaq yawshuif-eu lafkhoer urlar-awr nae yawshawr shawr-aer yawzif zif-aer daef-eu garma mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Teumirnae 1 Gawrliqtu sanqbof-aq, daefzir-anr khartaf-eu yawqjeq navluf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu hawkhaeq-anr nae yahaw-eu mae laer maeqtaq-euq sanqbof pyeuf-eu mae.